В живописном селе Фотисала в Бахчисарайском районе состоялось трогательное событие. Здесь, на земле своих предков, собрались те, кто помнит довоенную жизнь и их многочисленные потомки. Встречу односельчан по традиции начали с молитвы в старой мечети, которая была построена в 1777 году. Emcem özü mından doğma, babam da mından doğma. Rahmetli bitalarım, qartbabalarım episi mından doğma. Mına bu rahmetli emcem mından doğma, mından cenkke ketti 41-nci yıldan. E, cenkke bitecekte ğayıp oldı. Abideyi 2002-nci yılı qoyğan edik. Bütün soy-soplarımız toplaşıp, nemetip işte, adı unutılmasın dep, bu abideyi qoydıq işte. Bizim babamız doğma Fotsalalı. 1923 seneniñ balası edi. Babasınıñ adı Seytabla edi, Skancı Seytabla. Onıñ içün mına bugün işittik, mına bu körüşüv olacağını, emiz yetip keldik. Kelmek bizim boynumıznıñ borcudır. Çünki özüniñ keçmişlerini bilmegen, kelecegini bir vaqıtte bilmez ve kelecegi de olmaz. Kelgende mıtlaq balalarını da ketirmek kerekmiz, sıqcaraq mına bu toplaşuvlarda körüşip, qonuşmaq, laf etmek, tarihımıznı bilmek bizim boynumıznıñ borcudır. В селе Фотисала по папиной линии родился мой отец Ахтем Сейтаблаев. Он уроженец Фотисала 1929 года рождения. По детству я очень много помню, babam рассказывал много интересных историй. Конечно, до высылки это был просто райский уголок. Он говорил, что помнит каждую тропинку. Вот ну, сколько лет мы прожили э, в Душамбе, конечно, он говорит, говорил, э, что я настолько хорошо все это помню, что Alla bersin de bir kün ölen olsun, anda qaytıp keleyim, balalarım sizlerge mıtlaq köstererim yolların, er şeyin kösterecek edi bizge. Babam verнулся и в 2014 году его не стало. Сабрие Исмаиловой 102 года. В мае 1944 года ей был 21 год. Ее глаза, полные вековой мудрости и печали, остановились на месте, где проходили ее детство и юность. Men endi bir şey aytıp olamayım, ağlayım. Men cenk vaqtında içeride pencereden baqıp ağlay edik bizler, bala edik o vaqıtte. Babama, rahmet olsun canına, arabası bar edi, arabada çalışa edi babam. Bizni keldi saba, siz dedi, mına evden çıqacaqsız endi, bizni köçüreler. Soñ men dedim, bizde dedim arabamız bar dedim, babam bizni alıp çıqsa maydanğa olurmı dedim, ola dediler. Babam qoydı bizni arabağa, bir-eki alacaq şeyimizni aldıq, alıp çıqtı babam bizni arabağa qoyıp maydanğa, bir maydan yerge, er kes anda toplana eken, anda alıp çıqtı, çıqtıq. Babam tez atlarını yiberdi otlamağa. Barıñ, ayvanlar, otlañsız dep. Mına öyle etip bizlerni qoydılar maşinağa, alıp bardılar Süyrenge, poyezdğa qoydılar bizlerni. Ölgenler oldı, koneçno, ölgenlerni kelgen balaban stantsiyalarda taşlap kittiler. Rahmet olsun cançığına, anam barıp tüşkence oqudı. Bu evde men alamların babam doğuldı. Olar altı bala ediler. Eñ büyügi Sabriye alam. Bu ev yürek tap sançıy kimerde bir, şto o ev öyle alda qaldı. Bizler onı 88-de kelgende Onı kenardan baqıp, qaç yıl, on yedi yıl yurdik baqıp kenardan, kirip olamadıq başta yıllar. Pek ne, yürekte prâm oynay edi. No, biz, nasıl aytayım, göñlümiz. kötere edi bu azbar, azbarnıñ yanına oturğanımızın içün, qarbabamıznıñ, bitalarımıznıñ azbarları olğanı içün. Satıp alğanda quvandıq, pek quvandıq. Endi tırışamız onı azçıq yaraştırmağa, qısmet olsa yarıştırırıq. Midatu Ismailovu 84 года. После возвращения в Крым он обосновался в родном Фотисала. Другой земли и другого места для жизни он никогда и не представлял. 88 ekinci aprelde köçip keldim bütün qorantamnen. Bu köyde menden ğayrı üç qoranta bar edi. İnsan degen şey nerde temel tikse, u yerde alışa, u yerin begene. Alıştım men endi bu köyge. Qayda barsam da, uje avu Büyük Süylenden bu yaqqa tüşkende Tankvuydan, uje avası başqa türlü körüne. Mında üç qoranda rus bar edi. Üç qoranda. A qalğan bütün tatar edi. Ana-babanıñ aytqanına köre yahşı eken yaşayış. Babam arabacı edi. Kolhoz reisini taşıy edi evge. A cenk vaqtında uje çobanlıq yapqan. Şimdi endi özüniñ de ayvanları bar eken, soñ kolhoznıñ da ayvanlarını baqqan. Встреча в Фотисала в очередной раз доказала, что никакие трагедии не могут разорвать связь народа со своей землей. И пока живы такие свидетели, как 102-летняя Сабрия Ханым, память о Фатисала будет жить вечно.